Íslensk erfðagreining hleypur aftur undir bagga við skimun á landamærunum. Enn er óljóst hvernig skólastarfi verður háttað þegar það hefst eftir miðjan mánuðinn. Fjölgun smita meðal ungs fólks er áhyggjuefni að sögn sóttvarnalæknis. Það hafi mistekist að ná nógu vel til þess. Ungt fólk sem ræktar við í dag segir allt of fá að fylgja tilmælum yfirvalda. Krafa óháða rannsókn á hörmungunum í Beirút verður sífellt háværari. Reiðir og örvæntingafullur Beirútbúar hópuðust að forseta Frakklands sem kom til Líbanons í morgun og grátbáðu um aðstoð. En bólar lítið á úrbótum til að auka umferðaröryggi á Hörgárbraut á Akureyri. Faðir 7 ára stúlku sem slasaðist alvarlega þegar ekið var á hana þar segir fólk vilja umbætur. 2 breskir heldri borgarar í tvítjakkafötum opnuðu sýningu á verkum sínum í Hafnarhúsinu í Reykjavík í dag. Tvíeykið Gilbert og George átti ekki heimangengt vegna koronaveirunnar, en þeir segja Ísland í öðru sæti yfir uppáhalds eyjar sínar. Gott kvöld. Sóttvarnalæknir segir ekki ástæðu til þess að herða aðgerðu hér vegna faraldursins að svo stöddu, en fjölgun smita meðal ungs fólks sé áhyggjuefni. Íslensk erfðagreining hleypur aftur undir bagga við skimun á landamærunum. 4 ný smit greindust hér á landi í gær, 2 á sýkla og verufræðideild og 2 hjá íslenskri erfðagreiningu. Meiri hluti þeirra sem greinst hefur síðustu daga var í sóttkví. Undanfarið hafa rúmlega 2000 verið skimuð á landamærunum og bætt verður í á næstunni. Afkastageta veirufræðideildar Landspítalans mun aukast að hluta til núna í lok þessa mánaðar og svo ennþá meira núna í haust og Íslensk erfðagreining hefur boðist til að aðstoða og hjálpa til meðan að verum að bíða eftir því að veirufræðideildin fái þennan tækjabúnað. Þannig að það er bara mjög rausnarlegt og það þýðir það að það er þá hægt að taka hér inn fleiri farþega í mínum huga. Farþegar sem komu hingað með Icelandair í júlí voru næstum 4 sinnum fleiri en í júní, en 87% færri en í júlí í fyrra. Ríkisstjórnin ræddi landamæraskimun í ráðherrabústaðnum á fundi síðdegis. Við erum bara að halda áfram því sem hefur gengið vel og í samvinnu við alla aðla. Hvað tekur nú við? Við erum að skima fleiri innanlands núna og þurfum að ráða við það og Íslensk erfðagreining kemur og aðstoða við það. Við fylgjumst með breytingum sem verða í löndunum í kringum okkur. Það eru auðvitað ýmsar breytingar að verða og það eru auðvitað sóttvarnalæknis að meta það og leggja tillögu til heilbrigðisráðherra. Þórólfur sagði á fundinum í dag að fjölgun smita meðal ungs fólks væri áhyggjuefni. En þó jákvætt að fram til þess að hafa það ekki smitað þá sem eldri eru. Það er alltaf erfitt að ná til unga fólksins og fá það til að spila með. Og ég hugsa að okkur hafi kannski ekki tekist nógu vel og kannski hefur við ekki reynt nógu vel. En það er verið að skoða ýmsar leiðir hvernig við eigum að ná til þessa fólks. Hann segir ekki ástæðu til að herða aðgerðir gagnvart þessum hópi sérstaklega eða skemmtanahaldi. Það er erfitt að segja til það og ég held að sé kannski erfitt að stemma stigu við partí í unga fólksins. Það finnir alltaf leið til að halda partí og þannig að ég held við þurfum ekkert að kenna sjálfum okkur mikið Þetta er bara svona og við þurfum bara að reyna okkar besta til að ná til þeirra og höfða til skynseminar. Það á að vera hægt en það þarf að finna góða leiði til þess. Já, ég hugsa að sé alveg hárrétt hjá Þórólfi og unga fólkið finnur leið til að skemmta sjálfu sér alveg saman hvernig árar. Það sést kannski best hérna í miðborginu 11 leit og kvöldin þegar veitinga og skemmtistöðum er lokað því þá fyllist hér allt. En það er þessi hópur, fólk undir fertugu sem hefur borið upp í fjölgun smita núna og þau eru í meiri hluta þeirra sem eru í einangrun. Alþjóð heilbrigðisstofnunin varaði þennan hóp sérstaklega við í dag og hvatti til þess að fylgja í öllu fyrirmælum sóttvarnar yfirvalda. Alls eru 97 manns í einangrun hér á landi vegna COVID-smits. Þar af eru 60 undir fertugu eða 62%. Engin 12 ára eða yngri er greindur með smit. 8 smitaðir eru á aldrinum 13 til 17 ára. 32 eru 18 til 29 ára. 20 eru 30 til 39 ára. 19 manns með greind smit eru á aldrinum 40 til 49 ára. 13 hinna smituðu eru 50 til 59 ára. Og 5 eru 60 ára eða eldri. Yfirvöld í mörgum Evrópulöndum hafa vaxandi áhyggjur af því að ungt fólk smitist af COVID-19 í meira mæli en áður.
Alþjóða heilbrigðismálastofnunin hefur sérstaklega hvatt unga fólki til að sýna varúð og gæta að smitvörnum. Það geti orðið mjög veikt af sjúkdómnum og jafnvel látist. Að sama skapi geti það smitað fólki í áhættuhópum þó að það veikist ekki alvarlega sjálft. Hefurðu meiri áhyggjur núna heldur en í vor? Já, ég hef það. Þetta bara hraðar á stað, þannig að ég hef aðeins mér áhyggjur Við erum meira tilbúin núna en við vorum vetur þar það kom fyrst. Þetta er hættulegt og mér finnst fólk ekki svona alveg taka marka veistundum. Sérstaklega ungt fólk. Hvers vegna ert þú með grímu? Akkur ekki. Bara til að auka allt að ég fá ekki vírusinn, sko. Finnst þér ungt fólk huga nægilega vel að sóttvörnum? Sko, sumir, þetta bara ógislega misjæmt. Það eiginlega ekkert eftir aldri, en sumir eru að passa sig ógislega mikið. Sumir ekkert að pæla í þessu. Ekki það mikið, nei. Við séum við sem að halda að sé bara eitthvað tjók. Við þurfum passa fyrir annað fólk og fyrir sig. Við myndum ekki fá COVID og við myndum ekki svo góð hitta með vini og það myndi vera meira með COVID og allt svona. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur fengið fjölda ábendinga brot á þessum sóttvarnar tilmælum bæði á veitinga og skemmtistöðum hérna í miðborginni. Hjá mér er Rögnvaldur Ólafsson hjá Almannavörnum. Rögnvaldur, er mikið brot á þessum tilmælum? Já, við höfum fengið töluvert eftir að samkomubanni var þrengt aftur. Og þá fengið töluvert mikið ábendingum frá fólki þar sem að því finnst ekki nógu vel að gert og ástæð til þess að svona bregðast við með einhverjum hætti. Og er þetta alvarlegir misbrestir? Nei, en allavega nóg til þess að fólk hefur svona misbúið og fundist ástæð til þess að láta vita. Og hvað er þetta víða? Þetta er enn út allt, þetta er árunum við allt land líka og það er svolítið búið að því að við erum fá þess að tilkynningar eftir á. Fólk er láta vita í gær eða helginni var ég á þessum stað og þá var ástandið svona og svona en það var svo sem lítið hægt að gera. En við hefum hvatt fólk til þess að ef einhver er komin í aðstæði sem það líst ekki á að það er enn kjósa með fótunum og fara þá eitthvað annað. Og þú fórst í skólnas Víðis Reynissonar yfirlögregluþjóns í dag, á fundinum í dag, hvers vegna? Hann Víðir vaknaði í morgun með særindi í hálsi og smá hausverk og hann ákvaði, tók bara rétt ákvörðunum að vera bara heima og hafa sambandi sín í heilsugæslu og það var úr að hann fór í próf og hann reyndist neikvæður gagnvart COVID, þannig að hann mætir í vinni í fyrramálið. Það er sem framhaldur með þessa skemmtistaði, hvað ætlið að gera á næstunni til þess að framfylgja þessu? Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu hefur sett sér það markmið að fara á alla veitingastaði á höfuðborgarsvæðinu og taka út stöðuna og þetta verkefni þegar byrjað. Langflestu veitingamenn eru með sín mál í lagi. Einhverjir hafa fengið svona ábendingar hvað mætti betur fara og svo eru aðrir sem hafa svona fengið svona aðeins stærri áminningu og þessu verður fyllt eftir og hérna í þeirri vona fólk hérna bæti úr. Takk fyrir þetta, Rögnvaldur, en þetta ástand hefur þetta áhrif víða, ekki síst í skólakerfinu. Skólarnir eru að fara fullt núna upp úr miðjum ágúst og það skýrist svona á næstunni. Það er frekar óljóst með framhaldið í skólakerfinu og hvernig þetta allt saman verður. Skólastjórnendur gera ráð fyrir einhverjum takmörkunum á skólastarfi og öllum skólastigum en það hefst eftir miðjan mánuðin. Ef dregur úr fjölgun smita í nýju bylgjunni ætti þó grunnskólastarfa geta verið svo gott sem með eðlilegum hætti. Þá verði ekki að mestu fjarkennsla í framhalds- og háskólum eins og var í vetur og vor. En þetta er enn óljóst. Lilja Alfreðsdóttir menntamálaráðherra boðaði í stofnun samráðshóps á dögunum, þar sem sóttvarnalæknir og fleiri innan skólakerfisins ættu sæti til að skipuleggja framhaldið. Lilja átti fund með sóttvarnalækni í dag þar sem hann kynnti tilmæli sín. Hann segir að það sé svo skólana að útfæra starf sitt með hliðsjón af 100 manna samkomu takmörkunum og 2 metra reglunni. Og báðum skólana bara að reyna að máta sig inn í þær reglur og stilla kennslunni þannig að þeir geti uppfyllt þessar kröfur og það er auðvitað breytilegt á milli skóla og milli stofnana hvernig þeir vilja útfæra það þannig að við erum kannski ekki í því að segja þeim hvernig þeir eiga að gera það en það er þeirra vinna er að vera útfæra það. Mikið rask varð á skólastarfi í vetur þegar sóttvarna aðgerðir voru hertar og strangt samkomuband tók gildi. Aukið var við fjarkennslu fyrir eldri nemendur en þeir yngri mættu skeið annað hvern dag og mistu því töluvert úr. Innan skólakerfisins eru flestir á því að nemendur megi alls ekki við því að missa af meiru. Mikil vinna stendur nú yfir til að tryggja að raskið verði sem minnst en ekki er búist við að niðurstaða liggi fyrir en miðja næstu viku. Vaxandi reiði og örvæntingar gætir meðal íbúa í Beirút. Krafan óháða rannsókn verður sífellt háværari
þar sem fáir treysta stjórnvöldum. Nærri 300.000 misstu heimili sín og margir eru í óvissu framhaldið. Spilling er landlæg í Líbanon og stundum er stjórnkerfið sjálft sagt ein spilling. Traust til stjórnmálamanna er lítið sem ekkert og því fáir sem treysta þá varðandi uppbyggingu eða rannsókn á atvikinu. People are asking the French and European governments to help Lebanon, not to help the government. The government is not working for the interest of the people. Tvær sprengingar urðu við höfnina. Seinni sprengingin var svo gríðarleg að hún bar með sér höggbylgjur á við stóran jarðskjálfta. Talið er að nærri 3000 tonn af ammóníum nítrati sem geymd voru í vöruskemmu við höfnina séu orsökin. Höfnin er nálægt byggð og því fjöldi heimila algjörlega í rúst og dæmi skemmdir í nokkura kílómetra radíus frá sprengingunni. Höfnin sjálf þar sem 80% innflutnings fara er nánast horfin á einu bretti og stór hvít síló sem geymdu stóran hluta af kornforða Líbana skemmdust mikið. Vitað nærri 5.000 sem slösuðust á annað 100 sem létust og margra enn saknað. Á meðal þeirra fyrstu til að senda Líbönum neyðaraðstoð voru Frakkar og forseti Frakklands kominn til Beirút. Samband ríkjana hefur lengi verið náið, landsvæðið sem þekktir sem Líbanon í dag var undir yfirráðum Frakka í 20 ár þar til það fekk sjálfstæði 1943. Örvæntingafullir Beirútbúar hópuðust að Emmanuel Macron þegar hann gekk hverfi sem varð illa úti í sprengingunum. Is yes. My source of optimism. I'm 23 years old, sir. I'm 23 years old. All I care about is my education and my country. Prove yourself, sir. I will. Prove yourself. Síðar ávarpaði Macron fréttamenn þar sem hann sagðist hafa rætt þörf á breytingum við leiðtoga Líbanons á fundi og hvatt til óháðrar rannsóknar. Faðir 7 ára stúlku sem slasaðist er ekið var á hann á Hörgárbraut á Akureyri í vetur segir að kergja sé fólki yfir því að umferðaröryggi við götuna hafi ekki verið bætt. Skólarnir fara að byrja og börnin þurfi að vera örugg. Mikill umferðarþungi á Hörgárbraut sem hluti af þjóðveginum í gegnum Akureyri. Á hluta brautarinnar íbúa byggð beggja vegna götunar og því mikil umferð gangandi fólks. Vilborg Freyja Ásmundsdóttir, 7 ára, átti leiði við götuna í febrúar og þá fór illa. Ég var að fór að labba í götuna og ég fór í þarna svo ætlaði ég að labba yfir hinum megin. En svo maður sem sá annað fólk labba yfir götuna. Hún ætlaði að fara að keyra þegar þau voru farin yfir og hann sá mikið. Hálftíma eftir að við komum heim þá sé ég bara Það byrjar að hrannast upp traffík fyrir utan stofugluggan. Það maður að kikja út og sé að það hafði verið keyrt á hana. Og hvað tekur þá við? Það bara svona eiginlega smá móða á eftir. Bara hleyp út og þá komið fullt af fólki þenni í kring og það búið að hringja, er verið að hringja á sjúkrabílinn. Vilborg Freyja slasaðist alvarlega. Þrý brotnaði á kjálka ásamt að brjóta mjaðma grind lærleg og viðbein. Þetta var 4. Alvarlega slysið á Hörgárbrautinni á undanförnum árum þar sem ekið á gangandi vegfarendur og íbúar hafa ítrekkað kallað eftir aðgerðum. Í kjölfar slyssins samþykkti Akureyrarbær í samstarfi Vegagerðina að fara í 5 aðgerðir til að minnka umferðarhraðann, meðal annars að setja upp hraðamyndavélar og bæta merkingar. En bólar lítið á úrbótum, en samkvæmt upplýsingum frá Akureyrarbær er búið að kaupa hraðamyndavélar en ekki búið að stilla þær. Það er algjörlega ósættanlegt. En hvort er í að skólarnir byrji og Það bara kergja í fólki, það vill að hlutinni séu lagaðir og börnin séu örugg. Bandarísku karlmaður sem setið hefur í gæsluvarðhaldi frá því í lok janúar hefur verið dæmdur í 20 mánaða fangelsi fyrir kynferðisbrot gegn 3 ungum drengjum. Maðurinn var sakfelldur fyrir öll brotin en hann játaði hluta þegar ákæran á hendur honum var þingfest. Honum var jafnframt gert að greiða drengjunum miskabætur. Rannsóknmálsins var umfangsmikil og fór fram í samvinnu við lögregluyfirvöld í nokkrum löndum.
Þess er minnst í dag að 75 ár eru frá því að Bandaríkjamenn vörpuðu kjarnorkusprengju á japönsku borgina Hiroshima. Hættan á notkun kjarnorkuvopna er meiri nú en hún hefur verið síðan verslét í kaldastríðinu, segir yfirmaður hjá Sameinuðu þjóðunum. Árásin á Hiroshima klukkan 8.15 að morgni 7. ágúst 1945 var fyrsta kjarnorku árás sögunar. Gríðar mikil sprengingin lagði borgina svo að segja í rúst og talið vera næstum 30% borgarbúa 80.000 manns hefðu látist strax. Fórnarlömbin urðu þó með tímanum miklu fleiri, en urðu 100.000 fyrir skaðilegri geislun, bæði af árásin á Hiroshima og árás á borgina Nagasaki 3 dögum síðar. Talið er að samtals hafi fleiri en 200.000 týnt lífi í þessum tveimur sprengingum. Fjöldi fólks leið ómældar kvalir og heilsufarsvandamál hafa plagað kynslóðir Japana. Það tók inn í að það segja að ég nú mæta að það er pjátt í kattandi rostan þetta á múnus. Títsi var neður, að mæri konu einn sexu að natta en að stóða í pæk og innakæði þar. Þessar minnst í Hiroshima í dag að 75 ár eru liðin frá árás Bandaríkjamanna. En vegna heimsfaraldursins gátu færri tekið þátt í athöfninni en vildu. Hamasumi Jiro varð fyrir geislun í móðurkviði og faðir hans fórst í árásin á Hiroshima. Hamasumi fylgdist með í sjónvarpi og baði hljóði þegar klukkan varð 15 mínútur yfir 8. Korona no jidai de attemo yappari ikkoku mo hayaku sono kakuhiki nakunatte hoshii toi souyu ketsui no hi datta kana toi ni omotte masu. Og þótt 75 ár séu síðan kjarnorkuvopn voru notuð í stríði í fyrsta og eina skipti og í dag hafi kannski flestir meiri áhyggjur af hamfarahlýnun og heimsfaraldri, þá stafar enn mikil ógn af kjarnorkuvopnum. Izumi Nakamitsu, yfirmaður afvopnunarmála hjá Sameinuðu þjóðunum, segir í viðtali við þýska blaðið Spiegel að hættan á að kjarnorkuvopn verði notuð sé meiri en hún hafi verið síðan á myrkustu dögum kaldastríðsins. Mest sé hættan á að vopnin verði notuð fyrir mistök. Fjölmennt lið björgunarsveita, slökkvilið og þyrla Landhelgisgæslunar voru kölluð út til að bjarga tveimur mönnum úr sjó fyrir utan Álftanes rétt fyrir hádegi í dag. Mennirnir voru á sjóbrettum með flugvæng, annar náði að koma sér upp á sker og gera vart við sig. Þegar björgunarmenn komu að honum tjáðan þeim að félagi hans væri sjónum og hefði rekið frá landi. Finnum manninn fljótlega og hann verið að reyna að bjarga dótinni sínu. En sagt skili við það og var að reyna að synda í land. Við náðum öllu og náðum síðan í manni sem var á skerinu. Og þeir létu nú nokkuð vel að sér þó að annar þeirra væri skjálfandi. Þannig að það hef ekki verið eins mikil hætta á ferðum eins og leit út í upphæð? Nei, allavega hann að létu þeir vel að sér, þessir sörvarar. Voru aðstæður eitthvað varasamar til þessa reyði? Nei, mér skildist að þeir hafi verið hérna í dágóðu vindi og hafi verið gott veður til að kætsörfa. Síðan hafi vindurinn dottið niður og þeir hafi lent í vandræðum út af því. Út af því að vindurinn datt niður í raun og veru. Þeir eru óaðskiljanlegir, óaðfinnanlegir í klæðaburði og sannkallaðar rokkstjörnur í myndlistarheiminum. Sýning á verkum listamanna tvíeykisins Gilbert og George var opnuð í listasafni Reykjavíkur í dag í tengslum við listahátíð í Reykjavík og hins einn daga. We are Gilbert and George. We welcome you all to our great exhibition at the Reykjavik Art Museum. We are very sad that because of the horrible virus, we can't be with you all. Iceland is our second favorite island. Gilbert og George hafa lengi verið í hópi umtöluðustu samtímalistamanna Bretlands. Sýningin spannar 5 áratuga feril þeirra og var sérstaklega unnin fyrir listasafn Reykjavíkur. It's a good moment, I think. Gilbert and George are getting a little bit older. They're in their late 70s and they got together when they were in their 20s. So it's really half a century of Gilbert and George. Listamennirnir lýsa sér sem mannlegum skúltúrum og tvinna sitt daglega líf saman við myndlistina. Þeir komu hingað til lands í fyrra til að byrja að undirbúa sýninguna. Sýningin tekur yfir nánast allt hafnarhúsið, en það eru verkin engin smá smíði. Listamennirnir sjálfir hafa unnið að uppsetningunni frá heimili sínu í London. And we are always trying to create the G&G world.
when you're walking, it's taking over by our feelings, our thoughts, our unhappiness, happiness, drunkenness, whatever it is, like a human person. What we are human, and that our art has to represent that. This is our first show in Iceland. It's unlikely that there'll be another one. And it's, people think it's all the time because of the press and the newspapers and things. It's very, very rare for a person to go in their own city and see the art of a living artist. Gilbert og George hafa alltaf farið sínar eigin leiðir í listinni og segja sinn helsta innblástur einfaldlega vera manneskjuna. I would say it's really a show about civilization, about what it is to be a human person. So the biggest of themes, religion, sexuality, politics, nothing human is foreign to Gilbert and George. And Gilbert and George asked me to say hello and thank you to Reykjavík for doing this. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur segir lægð nálgast landið úr suðri og að hún fari yfir landið í nótt og á morgun. Það verði því vætusamt allt land, einkum suðaustan til, þar sem ár síðan vatnsmiklar. Reikna má með snörpum kviðum í öræfum í kvöld, en á morgun snýst vindur í vestlægari átt og styttir upp víða austanlands síðdegis. Hiti alltaf 18 stigum um landið austanvert. Hrafn segir okkur nánari fréttir að veðri þegar að Kristjana Arnarsdóttir er búin með íþróttafréttirnar. Mótanefnd KSÍ ákveði kvöld að fresta öllum leikjum sem meistaraflokkar karla og kvenna átt að spila á laugardag. Ákvörðunum leiki sunnudagsins verður tekin á morgun. Íslandsmóti í golfi hófst á Hlíðavelli í Mosfellsbæ í dag. Keppni í kvennaflokki stendur enn yfir en tveir deila efsta sæti í karlaflokki eftir fyrsta hring. Og Evrópudeildin í fótbolta hélt áfram í dag. Sevilla og Róma börðust sæti í áttaliða úrslutum á hlutlausum velli í Þýskalandi. Helstu fréttir kvöldsins. Íslensk erfðagreining gleypur aftur undir bakka við skimun á landamærunum. En óljóst hvernig skólastarfi verður háttað þegar það hefst eftir miðjan mánuðin. Fjölgun smita meðal ungs fólks er áhyggjuefni að sögn sóttvarnalæknis. Það hafi mistekist að ná nógu vel til þess. Ungt fólk sem rætt var við í dag segir allt og fá að fylgja tilmælum yfirvalda. Krafa óháða rannsókn á hörmungunum í Beirút verður sífellt háværari. Reiðir og örvæntingafullir Beirútbúar hópuðust að Frakklandsforseta sem kom til Líbanon í morgun og bókar át báðum aðstoð. En bólaði lítið á úrbótum til að auka umferðaröryggi á Hörgárbraut á Akureyri. Faðir 7 ára stúlku sem slasaðist alvarlega þegar ekið var á hana þar, segir fólk vilja umbætur. Tveir breskir heldri borgarar í tvítjakkafötum opnuðu sýningu á verkum sínum í Hafnarhúsinu í Reykjavík í dag. Tvíeykið Gilbert og George átti ekki heimangengt vegna koronaveirunnar. Þeir segja Ísland í öðru sæti yfir uppáhalds eyjar sínar. Sigríður Hagalín Björnsdóttir flytur ykkur sjónvarpsfréttir klukkan 10. Þórhildur Þorkelsdóttir segir fréttir í útvarpi á sama tíma. Þessum fréttatíma er lokið, verið þið sæl.